Nunarsuatsinni arnat akiorniagaannut ulloritinneqartartumi marsip arfineq-pingajuani pisarnertut Taseralimmi katersuuttoqarpoq. Arnarpaalussuit nereqatigiipput oqalugiarfigineqarlutik aliikkusersoqatigiillutillu. Unnummilu tassani pisut ilai isiginnaarsinnaavatit. Arnat ulluanni soorlu ullumikkutut ittumi aaqqissuussinerit tamatigut assigiinngitsuusarput. Ullormi tassani komitii nutaaq qinerneqartarpoq peqataasut akornanni. Taakkuupput aaqqissuisartut tullissaani arnatut ingerlanneqarnissaanut. Taamaakkami aaqqissuussat tamarmik assigiinneq ajorput, tassa nuannequtaa unammillernartualu. Kingullermik aaqqissuunneqarami oqallinnernik aaqqissuussisoqarpoq, oqallinnermi qulequttat assigiinngitsut eqqartorneqarput, ilaatigut ullumikkut nunarput qiviaraanni arnat ilinniartuussutsimikkunnut ima killissimapput angutit ingiariartulersimallunikkit. Kisianni soorunami suliffeqarfiit suli angutinik inuttaqartut taakkuupput ilaatigut aamma qiviartakkagut. Kisianni uani pingaaruteqarpoq aallartikkamilli anguniagaat ila naligiit, soorlu akissarsiat naligiit, suliaq assigiippat akissarsiat naligiit. Ullumikkut suli inissisimagami arnat akissarsianik kinnerusartut taakku takussutissaqarput. Qularnanngitsumik arnat eqqartugassaaleqinngillat, piffissamilu matumani suli oqallisaajuartut ilaat, tassalu persuttaasarneq. Qulequtaralugu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Juliane Enoksen unnummi tassani oqalugiarpoq. Unnuk manna aamma oqalugiartussaqalaarpoq Juliane Enoksenip Qeqqata Kommuniani persuttaasarneq pillugu ataatsimiititaliami ataatsimeeqqammerput, taakkualu taannalu pillugu aamma oqaaseqalaassaaq. Tikilluarit. Qujanarlu periarfissaqalaarama oqalugiarfigilaarnissassinnut. Arnaqatit, ullorsiornissinni pilluakutsooritsi, neriuppunga unnuk nuannaarfigisimassagissi. Maaniittusi, maaniittugut illoqarfimmioqatigiit immitsinnut ilisarisimasuugatta nalunngilassi maaniittuususi nukissalipilorujussuususi. Taamaammat taanna nukissua taanna pigisarsi inuiaqatigiittut iluaqutigisinnaavarput, inuiaqatigiinnut anillannikkut, inuiaqatigiinni pisariaqartitsisuni atorneratigut. Taamaammat iluatsillugu oqalugiarfigilaarusunnikuuassi Arnajaraq attavigalugu. Nukik pigisarsi ataatsimoornermi pilersitsisoq arnaqaterpassuatta nukissaalatsisut pisariaqartippaat. Arnaqaterpassuagut ullumikkut 2019-imi suli atugarliortorpassuupput. Persuttagaasarnermikkut arlaatigullu tarnikkut anniaateqartitaanikkut. Persuttaariaatsit taaneqartut tallimat makkuupput: timikkut annersarneqarneq ersittumik, tarnikkut naqisimaneqarneq, aningaasatigut persuttagaaneq, tassa aqutsisinneqannginneq, pigisatigut persuttaaneq, taamatullu kinguaassiuutitigut aamma persuttagaaneq. Timikkut ersittumik anniartinneqarneq, taakkulu kinguneri, nakorsiarnaveersaarnerit, akuersititseqqaarniarluni nakorsiartarnerit aappaasumik uiusumillu atugaatinneqartarsimapput. Aammalu aappaattut kinaassutsimik apparsaanerit, tarnikkut persuttaanerit, sooruna taakku atoritit, sooruna taama oqarpit, sooruna isigigaatit, illit tamakkua saperpatit, assigisaallu tarnikkut persuttaaneq taamatut paasineqartarsimavoq. Aningaasatigut persuttagaaneq ima paasineqartarsimalluni aningaasat aqqutigalugit akissarsiaanik aqutsinnginneq, tassa namminneq akissarsiamik aqutsisinneqartinnginneqarneq, taamatullu pisiassanut akissaajaatissannut akuersititseqqaarnermik aappaasumut uiusumullu atugaqartitaaneq. Sisamaattut pigisatigut persuttaaneq, tassa pigisaanik arsaartuineq, arsaartuinninneq, taakkulu atisat atukkat assersuutigiinnarlugu iginniakkit illit atorfissaqartinngilatit, imaluunniit akilersuinikkut pigisanik nipangersitsineq immaqa tarnikkut persuttareerneratigut imaluunniit timikkut persuttarneqareernerup kingornatigut. Taamatullu tallimaattut taaneqartoq kinguaassiuutitigut persuttagaaneq, pinngitsaalillugu atoqateqarneq, aappaasoq, uiusoq, piumasani aallaavigalugu naak arnaq taamatut kissaateqanngikkaluartoq. Taakkuupput persuttaariaatsit tallimat taaneqartut. Arnat persuttagaatillutik ikiortissarsiortarneranni, saaffiginninnerminni, ullutsinni sullissisutta apersorneqarnerani 57 procentit akisimapput, arnat taakkua persuttagaasartut namminneq pisuussuteqataaffigigaat. Aali 2019-imi. Aali ikiortissarsiorfiginiarlugit saaffigisat. Isumalluutaaruffimmi ikiorfeerunnermi ullutsinni pissusissamisoortutut isigineqalersimavoq illinuna pisooqataasutit inuiaqatitsinni. Inuiattut oqarniarta ajornartorsiuteqarluta persuttaasarneq pillugu aaqqissuusseqatigiinniarta, taannalu nukik ilissi pigisarsi unnuk manna assorsuaq iluatigalugu oqariartorfigerusuppassi arnarpassuit arnaqaterpassuagut atugarliortinneqartut pillugit. Persuttartittartut nakorsiarunik kisitsisitigut nalunaarsugaanngillat, pingaartumik naartuut. Tamannalu peqqinnissaqarfimmiut pisussaaffiginngimmassuk, taamaattumik kisitsisinik takussutissaqanngilagut, arnaqatigut naartullutik persuttagaasartut qassiunersut. Peqqinnissaqarfimmiillu pisussaaffiunngimmat politiinut ingerlatitseqqittoqarneq ajorpoq. Persuttagaasut kisitsisitigut qanoq annertutiginersut nalunaarsorneqarneq ajornerata takutippaa arnat suli suliassaqartugut, inuiaqatigiinni paasititsiniaasariaqartugut ajornartorsiutip imaannaanngitsup akiorniarneqarnerani. Taamaammat nukik pigisarsi arnaqaterpassuatta nukissaalatsisut atorfissaqartippaat. Tamannalu arnaqatigut taakku sinnerlugit iluatigeqaara ilissi maani najuuttusi allannguinissamut alloriarfimmi ataatsimilluunniit alloriarutta taakkununnga iluaqutaangaassammat inuiaqatigiinnullu allanut. Aamma persuttagaanerup kingornanik eqqugaasartorpassuit meerartagut inersimasunngornermi qanoq naalliuuteqartartiginersut tamatta nalunngilarput. Ikiuinerinnannguup inuunermik annaassinissamut periarfissiisinnaammat, taamaammat tamatta atorfissaqaratta naligiillutalu arnaqatitta atorfissaqartitsisut neriuppunga unnuk manna ataatsimoornersi malugisaqarfigilaarumaaraat, unnullu atorluaqqikkisiuk. Persuttaasarneq nunatsinni suli ajornartorsiutaasorujussuummat Arnatuk Komité pisariaqarsorivaa nunarsuatsinni arnat akiorniagaannut ulloritinneqartumi oqaaseqarfigineqarnissaa. Naluneqanngitsutut sineriapput tamakkerlugu qimarnguit taakku amigaataasorujussuupput. Arnat persuttagaasartut soorlu unnummut oqaaseqartoq aamma oqaatigigaa, aamma Naalakkersuisut oqaatigisaanni persuttagaasartut arnat suli amerlasoorujussuupput, atornerlugaasartut amerlasoorujussuupput. Tamakkua arlaatigut suliniuteqarfigissallugit ataatsimoornissaq pingaarutilerujussuuvoq, aamma kinaluunniit eqqunngitsumik pineqarsimaguni aqqutit suut atorlugit ingerlaqqissinnaanerat taanna suliassaavoq angisooq. Taamaammat tamatta peqatigiilluta kaammattuisariaqarpugut arnanik aamma oqarsinnaanngortitsinissaq taanna pisariaqarluinnarmat. Evelyn Frederiksen oqarpoq persuttaasarnerup pinaveersimatinniarnissaanut paasititsiniaasarnerit aqqutigineqarnerusariaqartut. Qaammarsaaneq aqqutissaasarpoq amerlasoorpassuartigut taavalu ataatsimoorneq. Ataatsimoorneq aamma nukinnik angisoorujussuarmik tunisisarpoq iliuuseqarnissamut, soorlu aamma unnummut Juliane Enoksenip oqaaseqarnermini arnat oqariartorfigigai maaniippusi amerlasuujuvusi nukinnik imaannaanngitsunik pigisaqarpusi iliuuseqarnissassinnut aamma nukissaqarnissassi taanna neriuutigisorujussuullugu. Taamaappoq ilumoorpoq aamma arnarpassuit nukissallit ilatsinnut sanngiinnerusunut tunioraanissaq pisariaqarpoq. Ila imaassinnaavoq allorneq imaattuaraarannguaq alloraanni sumorsuaq ingerlasoqarsinnaasoq. Kinaluunniit qanoq angusaqarsinnaammat. Nunarsuatsinni arnat suli naqisimaneqartut amerlasuupilussuummata, taamaammat inuiaqatigiit naqisimaneqartunut sunniuteqassagutta ataatsimoorneq taanna takutittariaqaripput, ila atukkat taamaattut akuersaarneqarsinnaanngillat aamma nunani allaniikkaluarpataluunniit, taamaammat taassuma arnat ulluartitsisarnermi oqariartuutigineqartut siammarterneqartarnissaat pingaarutilerujussuartut isigaara. Aamma nunarsuarmioqateqaratta arnani suli naqisimaneqartunik suli uagutsitut ullalloriarnissaminnut pisariaqartitsisunut taakkualu kaammattortuaannartariaqarpagut. Persuttaasarnermulli akiuiniarnermi arnat kisimik pinnatik aammali angutit akiuiniarnermi peqataasariaqannginnersut Evelyn Frederiksen aperaara. Illuani illuanillu suliniuteqarfigineqartussaapput, ilumoorputit puigorneqassanngillat aamma angutit taakkua aamma suliniuteqarfigineqassagamik taassuma periutsip pissutsip ileqqup qaangerneqarnissaanut aniguisoqarsinnaammat aammalu taanna ilaatigut inuiaqatigiinni ersinnerusariaqarpoq angutit sukkunukua ikiorneqarsinnaasut aamma angutaannaanngillat taamatut atornerluisartut aamma arnat atornerluisinnaapput taamaakkami sumiippa qaqugukkut killeqarpa kisianni killiliisariaqarpugut tamatta pisariaqarpoq killiliinissarput. Pisarneq malillugu arnatuk toqqarneqartussaavoq, taassumalu toqqarneqannginnerani arnatuk komiteemi ilaasortaq oqaaseqarpoq. Tulluusimaartorujussuuvunga Sisimiuni arnaqatinni tikilluaqqusaasut misigisimalluarama tamaanga 2015 naasorli tikikkama. Innuttaasuni maani aammalu arnaqatinni, pingaartumik arnaqatinni. Nuannersorujussuarmik kiinnerfigineqartuaannarlunga, ilassiorneqartuaannarlunga pisimavunga. Arnatsialassuusi. Sisimiut ningiutsialassuusi. Tassunga aamma atatillugu tassa maaniilerama arnat ullorsiornerani peqataasalerpunga, soqutigisuaannarnikuuakku inuiaqatigiinni ingerlatitaaneq, kisianni aamma inuugama allatulli. Tulluusimaarutigisarali aana komiteemi arnatummi toqqaanissamut pisinnaatinneqarsimagama imaluunniit pisussanngortitaariataarsimagama. Assaasunaana taama pissanganartigisoq. Ateq Arnatuk Sisimiuni arnamut arlaatigut malunnaateqarsimasumut nersorniagassamullu taaguusiunneqarsimasoq Agnes Johnsenip siunnersuutiginikuusimavaa taaguusiunneqassasoq. Imatullu nassuiaateqarpoq. Arnatuk niviarsiaqqat aqqat oqaluttuatoqqani atiusartoq. Isumaa ateq Arnatuk oqaluttuatoqqat naapertorlugit uannga naggueqarpoq. Arnaq. Arnattartoq. Tassagooq anaanassarsiortoq. Anaanaqaqattaartoq. Tassagooq tarniginnaalluni ilutsinnut uumasunullu assigiinngitsunut immamik nunamilu pulasaqattaariarluni. Toqusimasullu tarnigi najortariarlugit nunami maani arnamut pulariarluni inunngoqqittoq. Atinilu atuleqqilluni. Taamatugooq angalaarsimasoq ajortumeerneqarneq ajorpoq. Uteraangamilu inuit siusinnerusukkut nalusaannik Ilisimasaqalersimasarluni. Assa. Ateq Natuk tassanngaanniit naggueqarsimasinnaavoq. Nunatsinni niviarsiaqqat taamanikkut qangaasimanersoq immaqa aamma ullumikkut sisamat massakkorpiarut taamatut ateqarput. Natuk. Arnatuk. Tigusiffigisimavaa Arnisip Kalaallit Aqqi. Sorni 2004-mi aamma Rasmussen 1905-imi saqqummersissimasaanik. Uagut inuusuttuulluta realskolemi atuartuulluta arnamik nuannaartorisaqaraangatta, nuannarisaqaraangatta arnatsialattut isigisarput arnatummik taasarnikuuarput. Atagu Sisimiormiunngorsimanerlunga ima uppernarsaarnialulaariarlara. Tassa uani nassuiaatiminnut oqarpoq: Qangaanerusoq arnaq ilaasa arnaqatiminnut torragisaminnut oqaasii taanna atortarsimavaat. Soorlu aallartikkatta oqareersoq. Soorlugu immaqa uagut ullutsinni oqartartugut: Tai arnapajummi taanna torrak. Qanoq, tai arnapajummi taanna torrak. Immaqa taama oqartarsimassapput. Oqartaamaappisi? Taanna oqaluttuatoqaatitsinniippoq. Isumaqarporooq arnattartoq imaluunniit anaanassarsiortoq. Taannagooq tarniginnaalluni ilutsinnut uumasunullu assigiinngitsunut immami nunamilu pulasaqattaarluni toqusimasullu tarnigi najoriarlugit nunami uummaqqittarluni, taamatut inunngoqqittarluni. Taavalu taanna atini atoqqilerlugu. Tassa immaqa imatut paasisariaqassaaq toqujuitsuusatut ila anersaaqartoq. Tamatumunnagooq angalaarsimaneq ajortumeerneqarneq ajorpoq. Taamatunnguaq angalaarsimasut ajortumeerneqarneq ajorput. Uteraangamilugooq inuit siusinnerusukkut nalusaannik ilisimasaqalersimasarluni. Tassa imaappoq, angalaareernermi kingorna ilisimasaqalertarsimasorinarpoq. Arnat ulluat malunnartinniarneqartalermalli tassa ukioq manna arfineq-pingajussaa tamaani Sisimiuni arnatummik nersornaasiissaagut. Arnatuk tassaavoq arnaq immikkut maluginiagassaq. Aammalu nunaqqatigiinni arlaatigut suliniarnermigut malunnaateqartoq. Oqaaseq taanna Arnatuk 2012-imi siullermeerluni arnaqatinut nersuiniutitut atorneqarpoq. Kinaluunniit piukkussaminik aammalu immikkut nunaqqataasunut sunniuteqarsimasutut taasariaqartumik innersuussisinnaavoq. Kinaluunniit innersuunneqarsinnaavoq. Nersornaasiisarnerit allat sanilliutissagaanni inuiaqatigiinni sullissinermi malunnaateqarluartut nersorniarneqartarput. Arnatummilli toqqaanermi nersuiniarnermilu inuiaqatigiinni sulilluarsimasut kisiisa pinnagit inuit ataasiakkaat angerlarsimaffinni sunniuteqarluarsimasut aamma nersorniarneqartarput. Ukioq manna arnaqaterput ataasiinnaq innersuunneqarsimavoq. Aammalu innersuunneqarsimanera tulluarluinnartuuvoq. Taanna arnaavoq inuusuttunnguaq. Innersuussisup innersuussinerminut tunngavilersuinermini allappoq: Innersuunneqartoq maannakkut 26-nik ukioqartoq. Ukiullu tallimat matuma siorna arnaa qulingiluannguanik qitornaqarluni qimagussimasoq. Innersuunneqartoq qatanngutigiit angajullerniit pingajoraat. Anaanaarukkamilu 20-nik ukioqarsimavoq. Qatanngutai taamanikkut suli mikisimapput. Ilaalu inuusuttuaranngulersimallutik. Taamanikkullu taakku qatanngutinnguit tallimanik, arfinilinnik, arfineq-marlunnik, qulinik, isikkaneq-pingasunik, isikkaneq-tallimanillu ukioqarsimapput. Innersuussisoq ilisaqatitsilluni ilaatigut ima allappoq: Anaanani toqummat. Anaanatulli isumassulerpai qatanngutini. Anaanami uia ikiorlugu. Illup iluani suliassat suliarisarpai. Peqqissaartuullunilu. Aamma ingasarpoq. Qatanngutaasa igaavi mamareqaat. Qatanngutinilu ullaamiik innarnissaasa tungaanut isumagisarpai. Taava innersuussisoq nangilluni imannak allappoq: Qatanngutaalluartoq. Arnaq qasusuitsoq. Allatuulli aamma qasusarsimassagaluarpoq. Kisianni qasunini takutinneq ajorpaa. Inuk qiimasuuvoq. Illarumatooq, nuannaartoq. Saniatigullu aamma suliffeqartuaannartuulluni. Arnat ulluat 2019-imi komitémi peqataasut tassaasugut Agnes Johnsen, Arnajaraq Steenbæk, Evelyn Frederiksen uangalu. Innersuunneqartoq inuusuttunnguugaluarluni qatanngutitut arnatullu akisussaaffik angisooq sapiunnani pikkorillunilu ingerlammagu innersuussisoq isumaqatigiinnarsinnaavarput. Arnatuk 2019-imut innersuussisoq tassaavoq Inge Dahl. Ullumikkullu arnatut 2019-itut toqqagarput tassaavoq Ane Mette P. Olsen. Ai, qujanarsuaq. Ai, Pilluarit. Qujan. Pilluarit. 26 ukiulik Ane Mette P. Olsen qatanngutigiinni qulingiluaasuni angajulliit pingajoraat 20-nillu ukioqartoq arnaat toqukkut qimagummat Ane Mette qatanngutiminut nukarlernut paaqqutarinnilluarsimavoq. Anaanaarukkamimmi qatanngutai arfinillit imminerminit ukiukinnerupput. Taamani tallimanik, arfinilinnik, arfineq-marlunnik, qulinik, 13-inik 15-inillu ukioqarlutik. Aamma uku anonymik. Oj. Aamma una uanninngaanniit. Oj. Taanna Paninnguup nammineq sanaarivaa. Una. Aap. Oj. Ii, pilluarit. Oqaaseqarusukkukku. Naluara. Oqaasissaqarpallaanngilanga, qujanaq. Arnatummut toqqagaasimasut kingumut qiviaraanni, una inuusuttunnguaq kisimiinngilaq taamatut toqqarneqartoq. Aamma siuliini toqqaasoqarnikuuvoq, soorlu arnat pingasut toqqarneqarnikuupput aamma tapersersuilluarnermikkut assigiinngitsutigullu. Aammalu sunniuteqarluartut toqqarneqarnikuupput. Apeqqutaasorujussuuvoq aaqqissuussisut qanoq aalajangerumaarnersut, soorlu uumap siuliani toqqarneqartut pingasuupput. Tassa innersuunneqartut tamarmik assigiinngitsunik tunngaveqaraluarlutik piukkunnaateqarmata tamaasa arnatummut toqqarusussimavaat. Inuusuttunnguaq toqqarneqarpoq, immaqa siunnersuutigineqarsimanngitsuugaluarpat, ilisimassanngikkaluarparput taanna inuusuttunnguaq nipaalluni inooqataasoq. Taavali kisianni ikinngutaasaq nalunnginnittuisa siunnersuutigivaa. Taamaalilluni aamma inuit ulluinnarni imatut tusarsaanngitsut, tusarneq ajukkagut kisiannili suliaqartut. Inuunerup ingerlaqqinnissaanik suliaqartut taamaalilluta ilisimalertarpagut, taamaammat isumaqarpunga taanna pissuseq arnat ulluannut atatillugu torrallataasoq. Taamaammat nuannerpoq. Aamma pinngitsoorani taamatut toqqagaasumut aamma nuannissaaq pattalaarneqartutut misigineq. Erinarsualaartartorujussuugatta. Unnussiooqataasuni peqataavoq Ane Marie Olsen isersimasullu erinarsorfigilaarpai. Massakkullu aamma utoqqarsuanngorlunga. Taamatut nuannaarsaqatigiinneq inuunermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma nuannertarpoq. Nukissanik tunisisarpoq. Soorujussuarnik oqaluttuarsinnaanngilaq nammineq inummit inummut misigisaq. Unaana atorniarlugu qanga imaat qanoq oqassaagut inuuissiortitsisarallaratta meeqqatsinnik. Nuannaarluta neriartoqusisaratta ilaquttanik. Imaanngilaq sorpassuarnik peqaratta. Kisiannili meerannguagut inuuissiorlutik nalliussigaangamik peqqissunnguusut ilaqutannguagut qanninnerusagut qaaqqullugit erinarsualaartartorujussuugatta. Nuannersumik aamma sorpassuarnik peqarata immiannguaq immaqa ilaanni nerinermi atorneqartarpoq. Unaana atorniarlugu. Umiarsuaaleqaat, tikisartortuuleqaat, inuillu ussappat torsuussaqaat. Unnuqitsaatissaqaat, tamalaat akussaqaat, inuillu ussappat torsuussapput. Amilakkat siggui, isigai taamassappat, kulturi siggunniginnassavaat. Ukioq 2019 ullumikkut tikissimavarput. Evelyn Frederiksenilu aperaara nunatsinni arnat inuiaqatigiinni inissisimaffiat qanoq nammineq oqaatigisinnaaneraa. Kalaallit Arnartaat 2019-imi takussutissaat aamma takutissinnaasaat aallaavigalugit ilinniartuussutsikkut qaffasinnerujartorput angutininngaanniit. Tassa imaappoq arnat ilinniartartut aammalu qaffasinnerusumik ilinniartartut amerlanerujartuinnaavipput angutinik sanilliullugit. Kisianni politikki qiviassagutsigu, politikkimi qiviaraanni qinigaasimasut assigiinngitsut aallaavigalugit Kujataaninngaanniit avannamut ingerlajartuaarnitsinni takuneqarsinnaavoq avannarpariartornitsinni arnat ikiliartortut. Tassa politikkikkut suliallit. Taanna misissuilaarnermi ersersinneqarsinnaavoq. Tassa imaappoq suli avannarpasinnerusumi aamma arnat qinigaasarnissaat pisariaqartinneqarpoq. Marsip arfineq-pingajuani nunarsuatsinni arnat akiorniagaannut Sisimiuni ulloqartitsisarnermi Arnatuk Komité aaqqissuisuusarpoq. Oqaatigineqareersutullu ukiumi tulliuttussami aaqqissuisussat nutaat toqqarneqartarput. Taakkulu kajumissusertik aallaavigalugu komiteemi suleqataassapput piumasunillu inuttaliisoqarpoq. Tassa Sisimiuni aaqqissuussap uuma nuannequtigisarpaa aammalu unammillernartuusarluni ukiut tamaasa inunnik nutaanik inuttaqartarami, taamaammat tullissaa qanoq aaqqissuunneqassanersoq pissanganariaannartarpoq aammalu nuannerunariaannartarluni. Torrak, Juliane Henningsen, taava Nikuilaarit, atitaalaaruk, Karen Maria aamma Mathisen, Helena Klipstrup, aamma Anna Jakobsen, Rutsi. Naja Jonathansen, torrak. Kusanara 86 soorunami. Pauline Berthelsen, Plato. Arfinillit. Aamma immaqa naammassinnaapput. Taamaattumik pattaappagut komité nutaaq. Tullissaa pissanganariaannarpoq eqqaamallugu nunaqqatigut kaammattussagassigit tulliani arnat ulluarnissaannut aamma arnanik piukkunnartunik allanik innersuussisoqarnissaanut. Piukkunnartorpassuupput. Unnussiorluarisi, nuannisarluarisi. Qujanarlu unnummut aaqqissuussatsinnut tamaavissi peqataagassi. Aappaagu takunissarsi qilanaarmat. Arnat kammalaatigigaat ukiumut ataasiarlutik marloriarlutilluunniit naapittarnerartut oqaluttuarput Women Powerimik taagortalersimallutik. Taaguullu nalaatsornerinnakkut taaguusiussimagitsik arnaannaallutik naapisimaaraangamik arlaannik qulequtaqarlutik imminnut aliikkusersoqatigiittarnerarput. Pilluaritsi, neriuppunga aamma amerlasuut uagutsitulli imminnut aliikkusersoqatigiinnermik, ila una siunertaavoq ataatsimoornissarput aammalu immersoqatigiinnissarput, arlaatigut nukinnik aallernissarput, ila ulluinnagut anaanaavugut, aanaavugut. Assigiinngitsorpassuarnik pisussaaffeqarpugut, taamaammat ukiumut marluk pingasut immaqaluunniit ataaseq taamatut naapinneq nukipparujorujorujussuarnik tunisisarpoq. Illarneq pingaarnertut unnutsinni atortarparput. Qanorluunniit illanganngitsigigaluarpata. Illartangaaratta toqqusaarlulertarput ilai, ilai nipaarullutik, aali illaannarluta. Tassa unnuk sorpassuarnik imaqarsinnaasarpoq aamma kikkulluunniit ataatsimoortartut taanna nalussanngilaat. Pingaarutilerujorujussuuvoq arnaqatigiilluni aamma taamatut nukittorsarnissaq. Aallaqqaammut ikittuinnannguunikuupput, taava amerliartugaarluta Woman Powerinngornikuuvugut. Aamma immersoqatigiittarpugut, illarujussuartarpugut, igaqatigiittarpugut, nereqatigiittarpugut, atisalersortarpugut eqqaareegaatulli. Aamma qissattarpugut. Tamaasa atortarpagut. Uuma siuliani arnarpassuulluta qulequtarivarput Army, tassa sakkutuut. Taava ilakka pikipput, pikipput, uanga pujortarunnaaramali aakajaannguanngornikuugama. Taava qularigakku taakkua allatsitaat naammagisinnaallugu. Eqqarsariarama imaattoq. Ajunngilaq. Kalaallit nungutaassanngimmata imaattoq Akilinermiut atisaat isiginnaariarlugit imminut mersuuppunga Akilinermiusut atisalerlunga. Pisissilerlunga, qarsulerlugu takkuppunga. Kalaallit sakkutuut kisimi. Arnarpassuit ukua sakkutuutut atisalersorsimapput. Aliikkusersortarpugut ilaanni qulequtaq suunngikkaluarluunniit sunaminiminimineerannguaq aallartittarpoq unnuup sinnera aliikkutarisarparput taanna. Illarujorujorujussuartarpoq. Nerereerpisi? Aap. Tassaana imaattoq, taamaalluta 30-liisumut qaaqqusaalluta, nuannisaartorujussuugatta unnuk ingerlanerani nereqatigeeriarluta qittaserpugut. Taava ilannguarput immaqa nerilluataarsimariarami. Naa, uatsilaaruk. Ila isumaqassagunarpusi woman power, arnat nukittuut, taamatut isumaqartoq. Kisianni piviusoq taamaanngilaq. Imaakkami ilannguarput unnuk ingerlanerani imaattoq qittaserami. Taava qittakkatta tamatta imatut qitittarami imaasiutigaluni. Taava tassanngaannaq suna tamaat tippaattaramiuk, sunaaffa nillaarujoortoq. Taava tipittorujorujussuanngortarami, taava imaattoq sakkortungaarmat taamani atserparput woman power. Tassa woman powerip ima ateqassutaa eqqumiilaaraluarpoq. Suna ila? Ha? Tai silamut Tatammuttaratta imaattoraangat. Igalaat ammartiterlugit. Matukkut tattoqilluta. Anillali ilumoortumik sakkortoorujussuugami. Annikittuinnaanngitsumik sakkortoorujussuugami. Kisianni aamma ima illoqarfiliakaagatta taamatuttaa imaattoq eqqaa tamaat inueruttarpoq. Imaattoqarsinalaartorujussuuvoq. Annerusumik soorlu arnat pisinnaatitaaffiinik eqqartuineq ajorpugut kisianni immitsinnut immersorluta. Ilaatigut taakkua eqqaallatsiarnikuugaluarpagut kisianni ukua arnat kissaatigineruaat ataatsimoornissaq nuannisaqatigiinnissarlu. Woman Powerikkormiut pinnguaatigineqarsinnaasumik takutitaqarput. Oqaatigaluguli pinnguaat pinnguaataannaanani arnat kinguaassiuutaasa nukiinut iluaqutaasinnaasoq. Samminiarsarisinnaavarsi tassa ataaseq qeqqanut pisarluni pississaaginnaavissaasi, taamaammat aamma qamani paasisitsiniaasut oqariartuutigisaat ila utoqqaliartornermi immaqaluunniit meerartaarsimanermi kakku nukikillisarput. Qummialaa. Taamaammat pingaaruteqarpoq takakkua aamma ukioqqortusiartornermi sukaqattaarnissai. Qummialaannginnissaa anguniarlugu. Ukua sammisassaat qummialaarnarsinnaavoq sungiusartarsimanngikkaanni, taava paasissavarsi sungiusagassaasut. Ila paquminarsinnaasut illarnartunngortikkutsigit aamma kisianni pingaarutilerujussuartut inississinnaapput. Tassa Qiterleq Frederikkaminngaanniit aallartilluni Qiterleq uunga pulassaaq, taava tullia qeqqanut pulassaaq, sinneri avalassaartassapput ingerlasinnaagut. Aap, Kulu aallartissaaq, taava Perti, taava Frederikka. En, to, tre. Ila. Suunngikkaluassusia. 2 minutsit piareersarneq ila. Iseratta qamani piareersarparput 2 minutsit. Ajunngi, pattaanniarsi.